klára þessu 5 sko. Gæsina, arena, sitið inn þessu, gerir seimats, þessi þetta sendu þetta gamma grúpuna og voru fylgðar mig, taka heldur kvikindi. Þetta var ekki að líka stöðar. Ég er alltaf voðaður auðvitað að vinna með niður. Lækkaði. Og ég veit að lækkaði.
verður hérna. Nei, þú ert eitt af þessu linni á honum, bara á honum. Já, þetta er Nei, eitthvað geturðu. Já, það var í stöðuleiki, þá var ég að... Og góður heima og skila sér ekki alveg. Ég er svona ákveðna. Ekki alveg mjög. Já, út sjóar. Dettur form í landi og svo hverfar og... Út að kasta á Selfossi? Já, hvað er það að svo við það? Nei. Ég veit ekki henni. Við höfum búin að reyna þetta allt þetta ár. Já. Þú búin að kasta lengi eða? Já, ég er ekki að segja svona. Ég var að kempa. Það var í fyrsta Selfoss-hótelinu. Já. Það var eiginlega fullt að kemja. Einar veit það. Ég veit það. Alltaf lífið ætla sér í þessu. Það skiptir engu. Hvað séð þú? Hvað veist þú mikið? Spilum frá því það. Það er búin. Nei.
Tutto davanti. Tutto primo. Vel gert. Já, maður virkar á pólun. Það verður ykkur sem það er því.
Þetta er bara að kenna mér það. Ég er að leikja og fara að leikja. Mæta alltaf sínt. Það er með við þessu. Svo fólk þessum fólk ekki hefur kallt og ákveð að bíða. Það sýnir það. Já. Það þarf ekki að spila það. Svo var í gamla dag og voru við hérna í það var ekki hérna í BFF. Svo kom Kalmar. Alltaf komum við. Sem var það. Með geitir í búin. Bara fyrir það. Býtu, hvað var fyrir henni? Vitið þið það? Ha? Ég held að hann veit það. Þessi er alltaf með á lóðsólu. Vitið það, hvað er fyrir henni? Ég hef ekki máið. Hann sagði það sem fyrir það. Ég finnst bara að iPad-inni að ráða þessu. Hann er á hann en ég gott að ég löp. Já. Sætt á sig kannski. Já. Jón Fermi. Jú, það? Jón er hálf vissa. JB byrjur. GB. Þetta er ekki PPT. JB, Mr. JB. GPS. Þetta er enda virðulega nafn. Þetta er stjórnunafn. Björni? JB. Ég náði ekki nær. Nei. Og gengur vel? þetta til? 74.
þetta sé 84.
Sérðu þessa fyrstu hérna bara. Það springur. 126. Það er með bók. Já. Þetta er bara svona, það er fólk sem svo líka. Það var líka einu eða saman. Einu bólöðu. Af því þannig að það er 19, það er svona úr 10. Það er 57 en í 16 það er 56 það er lífur sko, þetta er svona það að segja. Svo þetta er 63, 70, 63 fræðir eftir og það er alltaf að fara í feitan búl eða trefaldum það er bara það mjög dóp. Skapa sér tækifæri. Það var flottur ykkur. Hvað segir þið?
Hann er búinn að bíða henni kortir eftir það. Æfa og æfa og æfa. Svo náttúrulega bara jókatíma og þú er rétt. Þú var næstu að fá frávísin þannig. Akkur sem umhverflaskapi. Já. Þú átti að byrja að búla svo, þú segir því. Myndu við eftir að kíkja á spjaldið? Já. Við erum menn með aftur einu. Geinsberg.
Vilja. Já, ég sá það. Það er líkið eru. Já, Takk fyrir tólum að það. Hvað er fyrsta leggið? Já, ég held það. Ég var bara á gangur. Líka vinna. Bara að venda. Herru, hvað er venda? Við munum það? Já, já.
Ha, nej. Inte lika rätt. Crucial. Siinä kiskoi heti. Joo. Spillas. Ennenkin spohi. Se ei yritetä huonoa vielä. Ja allt spelas näst i því sem helvete er. Óvænt úrslitin ekki í dag. Spelet sen. Hvernig var þetta? Já. Ég hef hvorki fengið að skrifa nýja spila henni alltaf. Þetta er ekki gott að þetta sagt. Hver á að byrja? Það er Jón. Sér á Jón. Sex yfirbót frá þér. 6-1.
Já, líklega. Miklu betur tala.
uppskrift. Hvora var eitthvað undir þetta? Nei, það var einhver óðurkanni í restina. Jésus. Já, bara það síðast í leggur til meðlega aðeins.
verður ekki marga bílum. Já. Svo höfðu bara gaman aðeins bara. Já. Svo ég slátt á það næst. Já, svo næði það bara ákveðið langt fyrir það bara að hafa gaman aðeins. Þetta er sérna setja sig nú. Já. Já, það er fjólublátt hjá honum. Já, fjólublátt, þryggja. Já. Hann er þetta mér það sko. Já, nei, það er sér. Þetta er eitthvað frá Alex. 3 frá þér, eða 6? 6 frá mér. Já. Getur byrjað, kemur. Já, ég var að fara fram í völdum sko.
40.
skrifið okkur? Boys, I'm gonna play. headset in. Já. Nei, það er bílar. Það er 6 bílar. Já. Give him your pillar, Zach. 6. Give him your 3 pillars so he can hit Zach. Come on. 3 at a time. 3 at once. Right. Alexander Bidja. $80. Ja.
hugsa ég, það er bara býð og svo er þetta. Bílið þannig að þú taka 32 og það.
þetta heil. Ekki sjóðandi. Það vítur ekkert að yppa sig. Hann byrjaði svakalega. Síðan bara hætti hann að. Það var ekki neitt. Ástand. Það er 50. Nú tíma stilla mig upp í dögum 16. Já, þetta ekki að taka bara dögum 20. Borgaði Vítor. Vítor að borga menn bara út hjá. Þetta er 6 frá þér. Þetta er breyta. Ekki. Ból. Alexander Fidja. Game.
61. Datt úr 60 og þú í þessum 3